Dengar-dengar Po Indun mau nikahin anaknya. Abang diundang nggak? Lah, Po Indun. Po Indun mah empo gua. Lah, emang abang nggak tahu? Lah kagak tau pisan gua. Lah lu yang bener, masa ilok dia kagak ngundang gua? Lah iya, kita dikabarin sama anak-anak. Ya bener-bener lah tuh ya. Indun dah lagu-lagunya ya, menentang gua anak susah sama romannya. Kagak boleh diundang gua mah. Eh, bujuk dah, Bang. Lah itu ininya roman-romannya katanya mau hajatan kata lu tadi. Nah, itu dia makanya aneh ini nanya ke abang. Emang paling kagak enak banget emang romannya kalau hidup susah mah. Sampai hajatan juga romannya dibedain. Padahal mah tuh kalau gua diundang mah ya yang paling capek mah gua pastinya. Lah, kok bisa, Bang? Lah emangnya gue ngangkutin piring pastinya, ntar gue nyuciin piring, terus selesai hajatan dia pada enak-enakan tuh pada ngitung duit ya, ngitung duit kondangan. Lah, gue lagi nyapuin, nah, coba mungutin gelas aqua, gue beres-beresin, bangku gue beres-beresin, gue mah. Eh, bujuk dah, kesian bener. Udah kasih duit juga kagak gue mah selesai itu. Gue dulu di Po Ija sama itu adik gue hajatan. Lah gue yang paling capek. Kali gue gitu ya dikasih beras liter, udahannya kagak coba itu. Bujuk dah. Ah, Kagak pisan. lah mentang-mentang gue susah, gue mah kalau gua kaya, gue belagu katanya sombong. Ah, gila, ngeselin banget. Emang kapan direncananya mah mau nikahin anaknya tuh? Katanya sih Oh, minggu Indun. depan, Bang. Hah? Minggu depan katanya. Innalillahi, ya ilah loh. Ada gitu ya saudara sekandung gitu. Mentang gue susah. Ah, lu biarin aja. Gue sumpahin hujan gede, gue mah. Tuh, acaranya gue sumpahin hujan gede, gue mah. Eh, bujuk, Bang. Kasihan, Bang. Lah kasihan gimana romannya? Kalau dilihat orang kagak enak katanya. Itu Bang Maun katanya kagak ikut apa ini? Beberes-beberes di mari, gitu ntar katanya. Ah, ya, bangetan banget lagunya. Lu ntar pulang lah ke rumah Pak Indun nggak? Lewat sih, Bang. Lewat. Iya. Benar-benar coba lu bilangin, oh, no undang adanya no. Jangan sampai kagak diundang, kesian dia mentang susah juga diundang katanya. Kagak malu pokok sama orang kalau lihat lagi bejejelan foto kagak ada adenya. Lu bilang gitu ya. Iya, nanti aneh bilangin dah. Iya dah. Ntar sekalian lewat. Udah capek buat roman hidup susah sebenarnya. Gua mengepet, gua takut digituin orang. Kalau ketahuan. Iya. Ah, udah, ah, gua mau nyari kopi dulu, pusing gua mikirin darah pada begitu mah roman-romannya. Ya udah, Bang. Hati-hati, Bang. Ya, gua beli kopi dulu dah. Ya. Ah.